ülimalt hea meel olla täna siin selle hoonete, selle keskuse avamisel. See on hoone, millele tuleb anda sisse hing. Selle hinge saate anda sisse ainult teie. See tähendab seda, et siia tuuakse tegevused, antakse head väljaõpet ja siia peab olema inimestel hea tulla. Soovin teile kõigile tulevikus selle rõõmsalt selle hoone kasutamist. Staab ja tagala hoone on tänapäeva tingimustele vastav õppekompleks. Momendil asume me väga moodsas ja modernses lasketiirus, kus on 50 meetri sisetiir. Meil on majas 3 õppeklassi, kuni 100 õpikohta, 40 kohaline kasarmu ja loomulikult relvaruumid ja laoruumid, mis vastavad tänapäevastele nõuetele.